Si Karbi Lo-charli Asong Hamren Aropi pen Hamren Press Club klembangphu atum aphan an kardom pajirlo, kardom. Si pini nelitum Karbi Lo-charli Asong Hamren Aropi pen pini ladak labangso Hamren Press Club office along vang pen lamthe kaningje nangkok alamthe lapuson lo. Kedamtang a-Saturday nelitum Hamren Medical along ICTC Center along nelitum visit lo lapen hadak nelitum visit pen report kelong ateng pulote HIV akeso jasemet Hamren Civil Hospital abang ta ke-ongdung aphai kelongpon dolo pining aningkan po. Lapen labangso a-HIV a-patient abang ke as per medical report mate itum kelong dam data ateng pulote non jitu oso chopathevoi mate pregnancy ladies tame alang tame inut do pusi pu. Lapen jasemet abang ke sopinso atum ningkan 22 pen 25 arta atum si ake-ong pusi kipu lapen labangso HIV akeso jasemet itum Hamren abang ke drugs kecho mate la ingpring kachipi labangso pensi aphai nangke-ong pusi alanglitum nangpachinidun. Lasi nelitum kapachini lapen kachiningri kangtung abang lo, nanglitum badu ahem atum le labangso drugs kecho abangphu ba labangso ingpring kachipi abangphu do pusitame nanglitum ke-use abang isi barang ingpring pen abang ke nanglitum bang kethom phli mate aphai ke-ong abang nanglitum kachepachoi chedetji aphansi nelitum chiningrilo. Athe labang lapuson le chepachoi bom pulote nanglitum chorap pen atum angbong sarmar ta do tahai, risomar ta do tahai. Jongsi sarmar atum ta nanglitum nong nangchepachoidundet pulote halabangso asarmar ahem asor setame labangso keso abang longlokpo. Lapen halabangso ahem asor jongsi dokoklo pulote apok arlo non chopathevoi oso setame labangso hala aphan tame lake unvekpo. Lasi labangso ingpring kachepachoi abang nanglitum angbong chepachoi chedet ra nanglitum un-an pen abang ke kese menmen nanglitum si phak ke un-edet tahai setame nanglitum jongsi labangso keso pen chepejokji pulote nanglitum here repin therak repin pen medical damlo ICTC Center along nanglitum hadak pen nang-test pen jongsi dolo pulote nanglitum aphan dovai akejoi pen dak Hamren Medical pensi nanglitum aphan nangtoipo Diphu an, Diphu si nanglitum labangso keso kemeji aphan dawai daru biji pen kedanglok sorkar pensi akejoi pen nangpipo. Lasi nanglitum labangso keso duk pen kachepatu kachingraipo abang kalidet pen nanglitum un-an pen se kelang along ahem along chepatebok pen keso kachepemeji aphan le nanglitum bor-i non. Lapen isi abang lalo, itum Hamren abang ke neli le kaningje na alam kalilo, lapen medical along nelitum kelong dam alam lo, aphai ong muchot. Lapen isi medical pen abang isi red zone pusi alangtum isi pangdak ponlo. Halaso a-red zone pu abang ta neli ningje pondetpo, lapen neli le kapinchong alam kali, medical along report kelong alam lo. Red zone setame itum Porbot village nang te la Porbot arong along abangsi isi red zone pusi hadak atum pen nangpachini ponlo lapen social media along setame long ponlo itum dak Hamren apherangke atum kahumri dam pen social media along setame itum long ponlo. Lake pherangke atum le kapangdak alam kalilo, itum Karbi Lo-charli Asong pen kapangdak alam ta kalilo, lake medical report pen kapachini alamsi alanglitum ta kapachethanglo, ba nelitum setame kaningje pon nangkok. Lasi labangso red zone a-area along abang adon tin ahemtun setame nanglitum cheroktok pen nangli somar, hoitu nangli sopo tahai, hoitu nangli sopi tahai, ba nangli korte tahai, alanglitum aphan abangke doctor along pen kapachehelo abangke nanglitum kroidunde ra, doctor along kapatebok pen labangso keso sorkar pen akejoi pen kenangji along abang nanglitum kachepepidunji aphansi nelitum Karbi Lo-charli Asong pen abangke chiningrilo. Lapen isi abangke nelitum pen abangke isi notice mate kapangdak pu abangke un-edet tahai mene, ba nelitum chingvai bom lang setame kachiningri kangtung. Hamren Municipal Board under kedo-an a-pharmacy abangke doctor prescription avepin pen abangke nanglitum imprint mate la syringe abang kejor jundunji aphansi nelitum choningrilo. Jongsi komane jongsi without doctor prescription melo, amuka halaso ahormu ke-use abang pu ma pun lasi tin meme titi. Lasi doctor prescription avepin pen abangke pharmacy atum aphan sitame labangso kejor abangke nanglitum ingtong tha pusi choningrilo.